En un mundo en donde las palabras se quedan cortas, el perro emerge como el mejor amigo del hombre, un vínculo indestructible forjado a lo largo de la historia. En tan solo 55 segundos queremos recordarte que este compañero fiel merece nuestro cuidado, pues en su mirada leal encontramos comprensión. Cada caricia, cada paseo, cada sonrisa compartida son un testimonio de este lazo único. Así que, en este corto tiempo reflexionemos sobre la importancia de cuidar y proteger a nuestros amigos caninos, pues en su mundo, amor y lealtad son un lenguaje universal.